Kulumka, Haino Hai Jotono Lamshogan YouTube channel. Ang tini Haino Hai ma payokwa rape ni bagi kok sana bagi. Tang yasig rape ni mang kok sana nangkang. Bordhoman kami bekhak. Thanai cha shalo. Khorok bri cherai no borok tau phana minor khu borong ni 18 years inya khu 18 bosor kaya khu abri rong ni. Hengkai borok khorok chini chela rok bai rape khaijaka. Borok sharigo kisa according to bongni parents ni through tei saimangka borok cherai rok obri cherai rok borok sharigo himlayu. Sharigo lama rogo himlaina. Hengke ayang tei hengke arono o chela rok phaikya. Maybe bongni dolong na bongni pal. Hengke ulokhe abri cherai rok bongni chela friend rok bai thangka phu beraina bagi. As a friend berai man blena gobangma jaga ono amti hai bri chela friend berai layo. Goso borok amti kheno thangkana beraina ni. Hengke abuni yagulo tamkha sharik khangka to horeng mani pore ngkai achela rok obri cherai rong no tlang thangka pu agana ni bolongo oro chela rong ni simi chaya hani maya bri rong ni bo chaya tongoro bri rong ni chaya kan rok omtike chela rong ni logi thangmani bagai norok tangi thana na norok thangkangke omti haibo ungla khamu sarik sanja jorao norok omti situation hamyawo bahaike chela rong no trust khainai norok omtike beraina ni thangman khaba please omtike ta thangdi tabu grom di ang lamao berai tongka sorogo sanja jorao haino nge tabuk ani dol ano oro phai sapaikya beraina ni bagai sapaikya ngangke ang logi no ihi ni sharnai tangai sanja jora horsing na nai tongkha tangai ang bo berai tongwi nai hengke norok bo haino norok to chibu cherai ko norok asik wansungna rok bo ringyan phana ang o video ni through tei norok hai chirai rong no sanamu chungu please omte haike borok rong no easily trust khainai omte haike beraina rok ta thangdi tabuk situation ekdom hamya so norok omte haike chela rong ni logi thangna sikang bar wansugui na di kuno wansug yawi omte hai step tana di so ang obon sanamu chungu oro chela bri konin chaya tongo tobo rape khaimani hingke chaya no abo ekdom chaya mane chaya no omte he samung sitra rokta tangmadi bri rok bono rok omte ke tar thadi chela rok no ga bolongo thangai maybe borok chuak rok ninglai khena dol ningne chuak rok khani laikena hingke obri rok bo mana khailiana ninglai khena borok bo hingke abuni yagulo hungkai borok obri cherai rok rom frezakha ochela khorok chini chela rok bai gatangi rom frezang na nang hungke oro tabuk ang sawana chelani bochaya burini bochaya chelani chaya to norok saiman kha tangi chaya because borok rape khaikya bari rok nam tike talang kha berai nani hini nai shawi nai amtike bolongo talangi nai amti chuak rok khariwi nai rape khaikya oboto ekdom chaya no kebo kaham hini men yabono rape no kebo kaham hini manya no je kaham hini wansung nai rape no je kaham hini wansung nai bini bokrong ni mentality hamya bobo a rape khaine ni category wono romjago nge tabuk buri rong ni chaya sawana o buri rong ni chaya angkha borok ochela bongni ochela dolong no bishas khainai beraina thangka trust khaimani chaya joto jaga wono buri rok chela rok omtike berayo do tabung ni jora o chuak nanglayo ঠিক আছে chuak nangkhanke rape khaina nango gobangma jaga wono omtike berai laibla sa chela buri do chuak bunang laikha boron rape khaika khaya bele rape boron ni phaiba borong ni mentality hamya borong ni nashik nu hamya borong ni wansuk nu hamya aboni hoite se rape phayo
hingke teise o chirai rok o bwrwi chirai rok minor nabalik hinjago bangla baike nabalik kok borok baike chirai chirai bwrwi chirai tau phano 18 bosor kayakhu 18 years kayakhu hingke abo tebo illegal abo tebo chaya te kaisa kok sai khnaro nang norok khnabaya khuna no means no ihi mane ihi no ihi hingke abo ihi nongnai je bwrwi no ihi hingka no ano nang touch makhai aya abo ihi mane ihi no bwrwi rokno sanamo chungo please manai song te ani okra chakra bai songphano norok please kisa borok rok bai kaham ke gdalei naidi kaham ke naidi haino lengkana borok rokno trust khainai omtike ta thangdi kuno jagao phano ta thangdi abungni situation hingke to tebo hamya aboni bagui no asuk easily trust khainai ta thangdi hingke tabuk ang kaisa Facebook o comment nukha a comment o borok rongni mentality hamya nukha ang no rongna abo tabuk poriwi reply riwane omo kaisa Facebook o ang comment nukha oros sijaka khoroksa borok siyo a je rape khlainai rok bai no o bwrwi rok no kairi khese hamsinai tangai kairi khe hamnai and o bwrwi rok khe rape khaijak a borok rok bai jabardasti ke rape khaijak mani tangai o chwla rok bai kaijak nai ningo chwla rok no sasti rena muchungya da punishment rena muchungya da borok asake samung sitra tangkha kisa keno omting khangke no kairi sinai pu hingke batte base hamyangan blasa borok kone ni bising borok to teina sikse mailaya borok no baike kaire nani teise o bwrwi rok to 18 bosor se kai ko nung baike kaire nai hini saiman ka te kaisa Tripurani borok rok tamo murkhoda bwrwi romphre ma baida phasi sanlayo tangi sanya tongnai phasi tabuk romphre huninai omteke phasi ri phunu ka hangase borok kirinani bele kirikha hangase romphre yangnani theinani jotono kirijago bujikha theinani jotono kirijago so omti hai khaika hangase borok bo rape khaira yangnani sabo muchungnai ba theinani tabuk bo rape khaika bono koyekdin jelo tongkhangke phiok roho kangke ba haino haisi amte wona tekis kirigla borok ro ngete khoroksa borok a bwrwi rok hunile khuk pal ni engkha tam ma kalaini nobo mane tam sana nai a bwrwi je suk hamya phanong tongthung sex worker phanong tongthung rendi phanong tongthung boy ihi hingke ihi no hingka bo rape nuklai bilena bini permission sara omte he khaijaka hingka bo romphre jakmani nuklayo hingke ang obono sanamo chungo barbar ma sasuk ang okongno rape mane bwrwi ni dosh ya thik no bwrwi ni obo dosh je bwrwi rok trust khainai abong ni dol chala rok bai thangka obo bong ni dosh trust khaimani bong ni dosh but rape borong ni mentality hamyani bagise rape bungu obo kaisa kaham ke bujina rakdi jung bupuro kaham wan sukna rongbai sinai ang sanamo chunglia bar sanamo chunglia to phano masao o situation omte situation phagengano bar no masao ani o channel omte he video rongni bagaya to phanang masao makhlai omte he video je bujia rongno bujogrunani bagai kokre je bujinai hinge bujinai je bujia roke gulli mar bujina nangya nongni bokroko khima tini no video na ngoron mathak sinai jotono kaham krengke tongbai di and please bwrwi be safe nogono tongbai jadi omte situation hamya rogo kuno chela rongno trust khaine omte kheta berai di omte kheta thangdi tabu situation ekdom hamya engke chela ro nai tongnai chela rongno bo sanamo chungo please if omte hai mentality tongkha hangkai norokni bokrogo if norongni wansuk mung omte hai sitra ngai tongkhangke please
omte hewan suk mung no sekamai rohodi ta tondi omte hewan suk mung hamya rong no omte hewan suk mung sitrati tong hanga chini dofa te ko tola kalagi thanai so please kaham wan suk di bwrwi rong no kaham mokol baina sik di kaham wan suk ma bainai di kaham sitra bai ta na sik di so jotono kaham ke tongbai di jotono no belai belai khena hambai nai tongman bagai te jotono khulumka।